Уӕ хорз, наргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ разылӕууӕг хӕстӕ цы фарстытыл ма ӕрдзырдта Елдзарты Константин комкоммӕ эфиры. Хӕдбардзинады бон Донецкы Адӕмон Республикӕ нысан кӕны сӕйраг паддзахадон бӕрӕгбон. Фӕстаг репетици финалмӕ фӕхӕццӕ кӕны нӕ телеканалы проект «Дзырд». Цы сын бантыст саразын ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ, ӕппӕт уыдон фӕдыл дысон комкоммӕ эфиры ӕрдзырдта арӕзтады архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министр Елдзарты Константин. Уый ма дзуаппытӕ лӕвӕрдта телекӕсджыты фарстытӕн дӕр. Елдзарты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ ныры рӕстӕджы министрады архайынц ног инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцӕуӕг объекттӕн проектон-сметон документаци бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Ацы куыст у фӕуӕнхъус ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Были проведены встречи с коллегами из Москвы, они приезжали также и сюда, мы ездили к ним. И на сегодня мы имеем все согласования, и все у нас уже урегулировано в устном формате. И в ближайшее время, я думаю, что с их стороны уже будут подписаны все документы, которые мы здесь согласовали. И после этого мы уже приступим полноценно к строительству объектов инвестиционной программы 2023 года. Арӕзтцӕуӕг объекттӕй иуыл егъаудӕртӕй сӕ иу у Мзиугомы сывӕллӕттӕн улӕфӕн лагеры арӕзтад. Объекты арӕзтадон куыстытӕ конд цӕуынц ныр ӕртыккӕгӕм аз. Нывӕцмӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ фӕуой 2035 азы кӕронмӕ. Фӕлӕ фыццаг улӕфджыты лагеры райсдзысты ӕрмӕстдӕр фидӕн азы, сӕрмагонд къамистӕ ӕппӕт ӕмбӕлон басгӕрстытӕ дӕр куы бакӕной, уӕд. Детский лагерь открывается когда? Детский лагерь откроется летом следующего года. То есть в этом году вы его сдаете и приготавливаете к следующему году? Да? В этом году мы закончим работы, и в следующем году небольшой остаток суммы, переходящий с этого года, он будет закрыт по мере сдачи объекта в эксплуатацию. То есть комиссия пройдет, проверит все это уже в следующем году. Это будет, наверное, февраль-март месяц, и будет полностью вести подготовка к началу летнего сезона. Цӕрӕнуӕтты арӕзтад нӕ сафы йӕ актуалондзинад. Раздӕры тынуафӕн фабрикӕйы территорийыл арӕзтцӕуӕг цӕрӕн комплекс ацӕугӕ аз эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты 150 фатеры. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрды ис фидӕн азы ам ноджыдӕр ма иу бирӕуӕладзыгон бӕстыхай арӕзтадмӕ ӕрӕвналын. Уымӕй уӕлдай ма Харебаты Исахъы уынгыл аварион хӕдзӕртты бынаты аразын райдайдзысты ног цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. Вопрос по жильцам, я думаю, в ближайшее время с горисполкомом опять будет, с администрацией города будет собираться, решаться с администрацией города. И я думаю, уже по результатам их встреч мы будем судить о том, куда их дальше размещать. Комкоммӕ эфиры студимӕ телефоны бадзырдтой телеуынынадмӕ кӕсджытӕ 2010 азы агуыридуруадзӕн заводы раздӕры ӕмдзӕрӕндоны цӕрджытӕ рӕстӕгмӕ ӕрцӕрын кодтой Хурзӕрины микрорайоны. Цӕрджытӕй сӕ иуы ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕд уыдонӕн ныфс бавӕрдтой зӕронд ӕмдзӕрӕндоны бынаты сын ног цӕрӕнӕттӕ саразынӕй. Фӕлӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ проблемӕ скъуыддзаг не рцыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ бон у ахъуыды кӕнӕм уыцы фарстайыл дӕр, уымӕн ӕмӕ дарддӕр дӕр уыцы стройкӕтӕ сӕвдзысты, уыцы хӕдзӕрттӕ амайдзысты ӕмӕ может чи кӕцыдӕр гӕнӕн уыдзӕни фӕраздӕр кӕнын, бынатӕй фӕивын ӕви куыддӕр, фӕлӕ уыцы хъуыддаг хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын администрациимӕ. Горӕты цӕрджытӕ арӕзтады министрадмӕ дзырдтой хицӕн уынгты хӕрзарӕзтады фӕдыл дӕр. Ацӕугӕ азы капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты горӕты уынгтӕй фараст. Ног ӕртӕазон программӕйы фӕлгӕтты та горӕты уынгтӕй арӕзт ӕрцӕудзысты 27 уынджы. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕн аз ӕрӕвналдзысты дыккӕгӕм гвардион скъолайы бӕстыхайы аварион хайы арӕзтадмӕ дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ ма конд цӕуынц горӕты инфраструктурӕйы стратегион ахсджиаг объекттӕй сӕ иуы. 13 Коммунары уынгыл ног нырыккон хиды арӕзтад фӕуыдзӕн ацы азы кӕронмӕ, банысан кодта министр. Бязырты Стелла, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты идӕдзтӕн ӕмӕ фӕсчъылдым кусджытӕн паддзахады ӕрдыгӕй фыст ӕрцӕудзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ахӕм барамындыл президент Гаглойты Алан йӕ къух бафыста Уӕлахизы бонмӕ. Фӕсчъылдым кусджытӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фӕйнӕ 10 000 сомы, хӕсты хайадисджыты идӕдзтӕн та фӕйнӕ 5000 сомы. Ныртӕккӕ куыст цӕуы номхыгъдтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ бацӕттӕ кӕныныл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. 9 азы дӕргъы размӕ цӕуынц нӕ дыууӕ бӕстӕты хӕларадон ахастытӕ. Абон Донецкы Адӕмон Республикӕ нысан кӕны ахсджиаг бӕрӕгбон. Йӕ сырӕзтыл сыххӕст 9 азы, ӕмӕ ацы бӕстӕ ӕмӕ адӕмӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнтыст ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Плиты Янаимӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты хсӕн ӕмахастытӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд 2014 азы, хӕларадон республикӕ хӕдбардзинадмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ аразын куы райдыдта, уӕд. 2014 азы 7 апрелы ист ӕрцыдысты Донецкы Адӕмон Республикӕйы суверенитеты фӕдыл деклараци ӕмӕ хӕдбардзинад расидыны фӕдыл акт. 11 майы та уагъд ӕрцыд референдум. Хъӕлӕс кӕныны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Украинӕйӕ хӕдбардзинады фӕдыл схъӕлӕс кодтой цӕрджытӕн сӕ 90%. 2014 азы 27 июны Донецкы Адӕмон Республикӕйы хӕдбардзинад фыццагдӕр банымадта Хуссар Ирыстон. Иу азы фӕстӕ та ахӕм къахдзӕф сарӕзта Донецкы Адӕмон Республикӕ йӕхӕдӕг дӕр. Дыууӕ бӕстӕтӕ дӕр сӕ ӕмахастытӕ фидар кӕндзысты куыд хӕларадон ӕмӕ суверенон паддзахадтӕ, афтӕ, кӕрӕдзийӕн кад кӕныны принциптыл ӕнцойгӕнгӕ. Растдӕр ахӕм у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырды пункттӕй сӕ иу. После признания республики у нас были подписаны много соглашений было подписано, и меморандум тоже было подписано не только между республиками, но и на уровне наших парламентов было подписано о дружбе и сотрудничестве. Взаимоотношения у нас продолжаются. На наших выборах всегда участие принимают это делегация из Луганской Народной Республики, из Донецкой Народной Республики, они принимают активное участие. Дипломатон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕстӕ политикон, базарадон, экономикон, социалон-гуманитарон ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты ӕмахастытӕ активонӕй размӕ кӕныны нысанӕн дыууӕ республикӕтӕ нывӕзт бацӕттӕ кодтой цалдӕр азӕн, ӕмӕ кӕд бирӕтӕ хъуыды кодтой, зӕгъгӕ, республикӕ нӕ бафӕраздзӕн йӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохы, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, махӕн нӕ бон зӕгъӕн у, Донецкы Адӕмон Республикӕ кӕй фӕразы ӕппӕт зындзинӕдтӕ дӕр. Ӕмӕ куыд 8 азы размӕ, афтӕ та ныр дӕр Хуссар Ирыстоны адӕм балӕууыдысты сӕ фарсмӕ, ирон ӕфсӕддонтӕ та тох кӕнынц Донбассы адӕмы сӕрибардзинады сӕрыл, хайад исынц сӕрмагонд хӕстон операцийы. После объявления специальной военной операции, когда наши и добровольцы, и наши граждане Республики Южная Осетия находятся там и до сих пор помогают нашим, можно сказать, братьям. Парламент Республики Южная Осетия отправляли гуманитарную помощь в эти республики. Донецкы Адӕмон Республикӕ ацы аз йӕ сӕйраг паддзахадон бӕрӕгбон нысан кӕны ног статусы, куыд Уӕрӕсейы ног регион, афтӕ. Ацӕугӕ азы сентябры мӕйы ӕппӕтадӕмон хъӕлӕс кӕныны хатдзӕгты фӕстиуӕгӕн Донбассы республикӕтӕ баконд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ ӕмӕ сын байгом сты ног фадӕттӕ. Республикӕты цӕрджытӕ ӕрмӕст дарддӕр дӕр политикон ӕмӕ социалон-экономикон цард нӕ аразынц, фӕлӕ ма нӕ сафынц, сӕ къухты уӕлахиз кӕй бафтдзӕн, уыцы ныфс дӕр. Плиты Яна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгад абон ссардта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзты бындурӕвӕрӕг ӕмӕ фыццаг къухдариуӕггӕнӕг, 90 азты Гуырдзыстоны агрессийы ныхмӕ тохты активон хайадисӕг, уацамонгӕйы кавалер Гӕззаты Вадимы рухс ном. Хъайтарты ингӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ ӕмӕ ӕрымысыдысты Фыдыбӕстӕйы раз йӕ лӕггӕдтӕ. Радон провокацитӕ сыхаг бӕстӕйы. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины барамынд, ома дыууӕ бӕстӕты хсӕн авиабастдзинад сног кӕнын ӕмӕ визӕйон режим аивыны фӕдыл Гуырдзыстоны уагъд цӕуынц митингтӕ. Президент Саломе Зурабишвили дӕр равдыста йе нӕразыдзинад. Ацы хъуыддаджы фӕдыл нӕ бӕстӕйы эксперттӕ дӕр загътой сӕ хъуыдытӕ. Гуырдзыстоны та ногӕй уагъд цӕуынц фӕткхалӕн цаутӕ. Иумиаг национ змӕлд та радон хатт архайы официалон Тбилисы позицийы ныхмӕ. Михаил Саакашвилийы сӕргълӕудӕй фӕткхалджыты фарс балӕууыд Гуырдзыстоны президент Саломе Зурабишвили дӕр. Паддзахады къухдариуӕгад фӕивын цалдӕр хатты бафӕлварын ӕмӕ ӕппӕт уырыссаг дунейы ныхмӕ карзӕй лӕууыны фӕстӕ бӕстӕйы уавӕр скарз кӕнын иу бакастӕй зыны хиирхӕфсыны хуызӕн. Владимир Путин йӕ барамындӕй 15 майӕ фӕстӕмӕ аивта визӕйон режим ӕмӕ бар радта Гуырдзыстонмӕ уӕрӕсейаг авиакомпаниты хӕдтӕхджытӕ тӕхынӕн. Саломе Зурабишвили ӕвӕстиатӕй сидт сарӕзта нацимӕ. Махӕн иуыл сӕйрагдӕр у, ацы хъуыддаг комкоммӕдӕр провокаци кӕй у, ӕмӕ нӕ хицауады стыр ӕвзӕрсты раз кӕй ӕвӕры, уый, нымайы Зурабишвили. Нӕ территориты оккупантты ацы архайд ӕцӕгӕйдӕр афоныл нӕу ӕмӕ сыххӕстгӕнӕн дӕр нӕй. Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы информацион-аналитикон управленийы сӕргълӕууӕг Лозагты Юрий Гуырдзыстоны сӕргълӕууӕджы позици рахуыдта куыд хуымӕтӕг хъуыддаг, афтӕ. Реакция Саломе Зурабишвили была, в принципе, понятна, поскольку она, с учетом ее поведения, ее действий за последний год, с момента начала событий на Украине, она, в общем-то, показывает себя как один из наиболее ярых прозападных политиков Грузии. По своему происхождению она таковой является. Значит, она, как известно, была французским дипломатом, имела французское гражданство. И в целом в своей деятельности она связана непосредственно со структурами Евросоюза и Франции. Поэтому, разумеется, во всех вопросах, которые связаны хоть с какой-то призрачной нормализацией отношений России и Грузии, она, конечно же, четко высказывает свою позицию. И более того, она за последнее время регулярно солидаризуется с единым национальным движением в своих заявлениях и своих действиях, хотя прежде как бы считалось, что они антагонисты. Иумиаг национ змӕлды акцитӕ уагъд цыдысты республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады бӕстыхайы раз. Авиабастдзинады сног кӕнын ӕмӕ визӕйон режим аивыны фӕдыл фӕндон рахӕсгӕ, Уӕрӕсейы президент Гуырдзыстоны банымадта йӕ губернийыл, афтӕ нымайынц Уӕрӕсейы ныхмӕ змӕлды хайадисджытӕ. Уынгмӕ рахызтысты фӕндзай адӕймаджы бӕрц, кӕцытӕ рахастой плакаттӕ Уӕрӕсейы хицауад ӕмӕ Гуырдзыстоны къухдариуӕгады критикӕ кӕныны фӕдыл фыстытимӕ. Не только как бы со стороны Саломе Зурабишвили была такая истеричная реакция, но не менее истеричная реакция последовала со стороны прозападной грузинской оппозиции, со стороны, естественно, единого национального движения и других прозападных партий. Была даже попытка организовать некую акцию протеста у здания МИД Грузии. И прозвучали обвинения в том, что как бы власти Грузии ведут пророссийскую политику и саботируют возможность получения Грузией статуса кандидата в члены ЕС. То есть примерно такая картинка сейчас там обрисовалась в Грузии. Я думаю, что, судя по некоторым намекам и заявлениям, возможно даже наличие каких-то провокаций, каких-то акций протеста. То есть буквально там прозвучало, что российские самолеты, которые будут курсировать между Москвой и Тбилиси, встретят физическое сопротивление. То есть прозвучали буквально такие заявления, и это означает, что речь идет об угрозе каких-то провокаций, о угрозе какого-то воздействия на российских пилотов и так далее, и так далее, возможно, и пассажиров. Уӕрӕсейы радон провокаци. Гуырдзыстонимӕ комкоммӕ авиарейстӕ сног кӕнын ӕмӕ визӕйон режим аивыны хъуыддаг ӕххӕст нӕ цӕудзӕн, цалынмӕ Уӕрӕсе Украинӕйы ныхмӕ дарддӕр кӕна йӕ агресси ӕмӕ нӕ бӕстӕ оккупаци кӕна, уӕдмӕ, ныффыста Саломе Зурабишвили Твиттеры. Гуырдзыстоны президент, ӕвӕццӕгӕн, ферох, фӕлӕ йын мах йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Хуссар Ирыстон нымад паддзахад кӕй у ӕмӕ нӕ бӕстӕйы суверенитет Уӕрӕсейы Федераци 15 азы размӕ кӕй банымадта, уый. Коцты Зӕринӕ, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Райсом фӕбӕрӕг уыдзӕн уӕлахиздзау. Абон уагъд ӕрцыд конкурс «Дзырды фӕстаг репетици». Проекты финал уагъд ӕрцӕудзӕн горӕты стадионы, ӕмӕ йӕм бакӕсыны фадат уыдзӕн алкӕмӕн дӕр. Рӕзгӕ фӕлтӕры арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Егъау мадзалмӕ бацӕттӕгӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ бахӕццӕ сты. Телепроект «Дзырды» финал уагъд ӕрцӕудзӕн райсом. Абон та Мамиты Грийы ӕмӕ Джиоты Оксанайы командӕтӕн уагъд цӕуынц фӕстаг репетицитӕ. Хъаматӕ фӕрстыл баст уарттӕ сӕ къухты. Диссаг, алайнаг куыд фидауы ӕфсургъы! Проекты финалмӕ конкурсы хайадисджытӕ се ппӕт нӕ бахӕццӕ сты. Жюрийы уӕнгтӕ рабӕрӕг кӕндзысты ӕртӕ уӕлахиздзауы ӕмӕ уыдон хорзӕхджын ӕрцӕудзысты ӕхцайы премитӕй. Фӕлӕ телеуынынады къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты сӕрмагонд призтӕ дӕр. 4 мӕй сӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕнгом куыст кӕнгӕ сывӕллӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райстой фӕлтӕрддзинад дӕр. Камерӕйы ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты раз архайын сын ныр афтӕ тынг зын нал у. Фӕлӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ райсом уыдон рахиздзысты бирӕнымӕц аудиторийы размӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхсгӕ дӕр кӕндзысты. Тынг тыхсӕм, куыд равдисдзыстӕм нӕхи. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг нӕ цымыдис кӕны, чи рамбулдзӕнис. Тынг ӕхцондзинад райстам ацы проектӕй. Бирӕ нын ӕрхаста, ног ӕмбӕлттимӕ базонгӕ стӕм ӕмӕ базыдтам ӕрмӕст ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын нӕ, фӕлӕ ма ноджы нӕхи сценӕйыл куыд дарӕм, адӕмы раз нӕхи куыд дарӕм. Мах ныфс ис, ӕмӕ джах нӕхи равдисдзыстӕм ӕмӕ нӕ къухдариуӕггӕнӕгӕн йӕ зӕрдӕ барухс кӕндзысты. Тынг ӕхсызгон мын у, хайад кӕй райстон проект «Зӕрдӕ». Уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн мӕ финалы онг басӕуджынӕн. Ӕмӕ мӕ ныфс и, сом сценӕйыл адӕмы раз мӕхи хорз кӕй равдисдзӕн. Масштабон телеуынадон проекты финалистты се ппӕты дӕр ныфс ис уӕлахиздзау суӕвынӕй. Чилӕхсаты Азӕмӕт ныр дыууӕ къуырийы ахуыр кӕны финалмӕ цы мдзӕвгӕ цӕттӕ кӕны, уый. Ӕнӕхъӕн бон кусын мӕхиуыл, фӕлхаттӕй кӕнын, цӕмӕй мӕ ӕмдзӕвгӕ зӕхх разурон. Мӕ ныфс ис, цӕмӕй сом рамбулон. Уый тыххӕй ма мӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дзӕбӕх зонын. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Мамиты Грийӕн, Бестауты Юлийӕн, немӕ бирӕ кӕй бакуыстой мӕ абон финалы кӕй дӕн. Проект «Зӕрдӕ» финал фӕуыдзӕн аив ӕмӕ цымыдисонӕй. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты уазджытӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй дӕр, кӕцытӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой программӕтӕ ӕмӕ раныхӕстӕ. Проекты финал комкоммӕ эфиры ӕвдыст цӕудзӕн нӕ телеканалы дӕр, райдайдзӕн боны 3 сахатыл. Табуафси, бакӕсут ӕм. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Къудуты Лали, информацион рауагъд «Абон». Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ аивадуарзджытӕ ӕмбӕлдысты зарӕггӕнӕгыл. Киноконцертон зал «Чермен»-ы уагъд ӕрцыд Ӕлборты Малхазы концерт. Уым хайад райстой артисттӕ ӕмгӕрттӕ дӕр. Концертон программӕ хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ исӕн къордыл дӕр. Не мбӕстаг зынгӕ зарӕггӕнӕг Ӕлборты Малхазӕн сӕрмагонд концерт уагъд ӕрцыд паддзахадон киноконцертон зал «Чермен»-ы. Йӕ зарджыты фылдӕр хай сты райгуырӕн бӕстӕйыл ӕмӕ уарзтыл. Концерты хайад райстой зарӕггӕнӕджы ӕмгӕрттӕ ӕмӕ йе ввахс адӕм Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Саппиаты Зӕлинӕ, музыкант ӕмӕ зарӕггӕнӕг Куыдзеты Игорь, зарӕггӕнджытӕ Багаты Шота, Гатыгкоты Нина, Плиты Лана, Ӕлборты Влада ӕмӕ Джиоты Диана. Ӕлборты Малхаз бузныджы ныхӕстӕ загъта сценӕмӕкӕсджытӕн ӕмӕ концерт сорганизаци кӕныны рӕстӕджы йӕ фарсмӕ чи балӕууыд, уыдонӕн. Ӕлборты Малхазы концертмӕ чи рбацыд, уыдон зарӕггӕнджытӕн ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ ӕмӕ уымӕй ӕвдыстой, концерт сыл стыр тӕлмӕнтӕ кӕй ныууагъта, уый. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй стӕс ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй стӕс ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.